I decided to base my project on Caiman from the district of Lospalos. This is where I grew up. And growing up here, I realized that Caiman wetland were not being managed. It was polluted. And through the SECAD grant, I saw the opportunity to educate the community on the importance of a healthy ecosystem and the benefit it has for us. For more than 30 years, I've been a resident of Lospalos. Never before I took the time to explore this area. It's only through the production of this project I got the chance to explore Caiman Wetland. And it is a marvelous place with a rich ecosystem. Dapre listwar, letan bann Franse ti fer zot premye larive dan Losean Endyen, Sesel ti ranpli avek bann lafore zis mangliye, sirtou lo lakot was Mahé. Sa bann mangliye ti landrwa reste plizyer krokodil ki ti parwaze akote lezot kalite lespes pwason, krab e zwazo. Zot dekrir diversite sa lakot konman en vre paradi. Atraver sa dokimanter, nou envit ou pour konn plis lo sa de lekosistenm ki zwe en rol tre enportan lo legzistans en resif, e sa se larivyer e lanmar. Sa sit an partikilye i Caiman Estate, sitiye Anse Boileau, en non ki sa landrwa in gannyen apre ki trwa nik kayman sorti dan lafanmir krokodil ti ganny dekouver isi. So, larivyer Kayman, be, enn parmi bann pli zoli larivyer ki annan lo Mahé, avek Maro Koson, akoz i en larivyer ki mont byen o dan montanny, apepre 700 e kek met oter, kot sa sours larivyer i konmanse. Apre, i annan en bon pe sours ki zwenn ansanm, i en gro larivyer, i fourni en bon pe delo. Apre, i en larivyer ki vreman stratezik pour isi lo Mahé, akoz i bann parmi pli gro larivyer ki dan kote sid. Apre, si ou al plis an desandan dan sid, ou pou zwenn Anse Louis, ou pou zwenn Anse La Mouche, la bann montanny i desann, i fay. La bann dernyen gro larivyer ki kapab supply delo pour sid Mahé. Larivyer, i en keksoz ki enteresan, ki in ganny koz lo la bokou. Nou negliz li lo kote son biodiversite pour fer en lenvanter. Napa bokou lenformasyon, ziska ler mon'n vwar bann syantis sorti Lafrans, La Réunion, pe fer sa bann resers e zot pe ganny bann nouvel dekouver. I pa zis kanmaron, be i annan bann krab montanny, i annan bann krab ki pe reste dan bann landrwa ki ou pa ekspekte, parey dan bann pye dibwa, i annan ki zot dir pe reste dan pye dibwa, i desann ater aswar pour manze. E laplipar bann krab ki nou konnen, ki moman al dan bann montanny, par lao dan 500, dan 250 a 500 met, ou remarke sa bann trou lizour kot ou war bann krab, be zot sorti zis aswar. I annan en bon pe nou bann lespes ki relye avek larivyer la, zot pli aktiv dan lannwit ki dan lazournen. Isi nou annan nou trwa lespes kanmaron, annan kanmaron zonn, parey sa enn ki la, kanmaron zonn, kanmaron gran lebra, ki son lebra i gran, i gran menm, avek kanmaron pitakle, trwa lespes kanmaron. La mon pe lapes zot en pe anba sa bann rasin, akoz parler se anba bann rasin ki zot al kasyet. Ok, la mon pe al atrap sa kanmaron pour obzerv li en pe. E mon pou tanp pour bat en pe son lizye pour calm li down en pe. Sey atrap li, akoz i pou sey bouze. La. Mon bezwen sey atrap li vreman dan en fason pour pa andomaz li. Sa ki la i en kanmaron zonn, ou remarke par son kouler lekor, sa pti kouler zonn ladan. Apre, lo son lazo, i annan trwa bar. En pe pli fonse, kouler gri, al lo rouz. Enn, de, trwa. Sa, sa trwa bar ki karakteriz sa lespes. Donk sa kouler zonn, avek sa trwa bar, avek sa bann pti pwen maron ki nou war la lo son lekor osi. Bann pti pwen. Sa trwa bar i tann pou vin parey sa bann mark Adidas. Si ou mazin Adidas, mannyer i ete, sa trwa bar. E donk son non laten i annan sa bout idae ladan, ki nou tann pou dir Adidas taler. Li son de mordan i tann pou preski menm groser e menm longer. Remarke sa enn ki la en pti nide pli gro ki sa. Me napa gran varyasyon konpare avek kanmaron gran lebra ki en kote i bokou pli gran e pli gro ki lot. Sa enn ki la i napa dizef, me selman tre probableman en femel akoz son lekay ki la i bokou pli larz ki bann lezot lekay ki la. I tann pou en pe pli larz pour li kapab akomod son bann dizef ki apre pou vin la anba li pli tar. E anler lo son latet la, i annan sa ki nou apel en labek. I annan plizyer ledan lo la. Nou panse ki i kapab servi son labek osi konman en sistenm defans kont bann lezot mal. E la nou war plizyer bann pti lapat osi ki i servi pour li kapab met manze dan son labous. Pour servi son mordan pour li atak bann lezot pti pwason, lever, etsetera. E pour servi bann pti lapat pour fer manze antre dan son labous. Kanmaron i enn bann lespes ki vreman kontan delo prop li, en. Delo prop ki annan bokou loksizenn ladan, ki byen oksizene. Parey la nou pe vwar dan sa Rivyer Kayman, delo i prop, i kler. Menm apre en gro lapli, sa delo pe reste byen kler. Donk, zot kontan bann delo prop ki napa polisyon ladan, savedir ki napa bann kemikal ki sorti lo laferm, ouswa ki napa bann desarz ki sorti dan septic tank. Sa delo fodre vreman ou kapab dir delo ki sen. E ou pou war zot souvandfwa dan bann landrwa en pe anba ros, en pti pe lo bor larivyer osi, dan bann rasin kot zot kapab kasyet. Apre zot kontan bann landrwa osi kot i annan bann pti waterfall, bann pti kaskad, kot delo pe koul en pe vit, e i form bann bubbles, e bann landrwa kot i annan bokou bubbles, e bann landrwa kot i annan bokou loksizenn, e zot kontan sa bann landrwa koumsa. Si nou get dan sa lanvironnman la, kot sa larivyer i ete, nou vwar ki nou tann pou dan en pti lafore palm, nou vwar bokou bann lantannyen fey dan sa landrwa. E lantannyen fey, i kontan en pe bann landrwa ki en pe imid, i pous la obor sa larivyer. E son rasin i ede pour tenir en pe sa later. E si nou get byen, lo sa rivaz larivyer, bann rasin i tann pou form en pti danm dan serten landrwa, ki tann pou form en pti pe bann pti basen. E sa i ed serten lespes ki kontan reste dan bann pti basen parey gouzon, pour zot ganny en pti labita spesifik pour zot reste ladan. Nou vwar osi, pli anba, i annan bokou bann lezot pti pti lantannyen fey ki pe pouse. E zot fey mannyer i ete, i ede pour protez later kont bann gro lapli ler i tonbe. E i fer ki sa lapli pa tonm direkteman ater pour kree bann lerozyon. E sa bann fey lantannyen osi ler i pouri, i tann pou form en pti matyer organik ater ki ed bann lezot lespes, tel ki bann kourpa andemik, me osi lever ternwar pour annan bann lezot labita pour zot reste. Nou vwar osi isi bann pye bodanmyen ki pe pouse, e bann pye dibwa ki ordinerman pou vwar zot osi obor larivyer. E zot donn en lot kalite labita, sirtou pour bann zwazo ki nou pe tann en kantite la, i annan bann kolibri, i annan osi bann merl ki pe kriye, e zot pou reste dan sa bann gran gran pye dibwa ki nou pe vwar la. Nou pe vwar en pe bokou bann fouzer tel ki lalang bef, apre i annan serten fouzer osi ki napa non kreol ki nou pe vwar partou ater. E bann fouzer ki kontan en pe dan sa landrwa imid. I annan bokou bann lespes andemik e endizenn ki fer ki sa landrwa, menm si i en pe pros avek lakot, i ase enteresan, i en landrwa ki ase byen prezerve. E mon swete ki reste prezerve koumsa. Ladan sa larivyer osi, ler nou pe gete atraver, nou vwar enn de bann landrwa ki annan bann lakaz bib. E bib i en zannimo ki kontan fer son bann lakaz dan bann landrwa ki en pti pe ouver, kot zensek pou pase. Savedir tan pou kalkile bann landrwa kot zensek pou anvole, e se la kot li i fer son lakaz pour li kapab atrap sa bann zensek pour li manze. Nou vwar osi i annan pa mal bann fey sek partou lo bor, e en pe ki dan larivyer osi. Me selman tousala evantyelman i pe al ganny dekonpoze par bann sevret, bann krab e bann lezot zannimo ki reste la dan sa larivyer. Pa zis Larivyer Kayman ki ris an biodiversite, me son lanmar osi i enn avek bokou karakteristik inik. Atraver bann eksper, nou konn plis lo listwar e leta aktyel Lanmar Kayman. Parmi sa senkantenn dan lemonn, set lespes mangliye i trouve Sesel. E dan Lanmar Kayman, sis kalite mangliye i ganny trouve. Ki fer ki Kayman i en landrwa byen enteresan pour dekouver. Si nou al dan son listwar, par egzanp, nou konn byen pour dir premye arive Sesel, ti al Sainte Anne. Akoz zot ti al Sainte Anne, ti annan plizyer rezon. Me enn bann rezon ki zot ti settle lo Sainte Anne, akoz zot pa ti pe war Mahé parey ler ou vini dan Cat Cocos pe war Mahé. Ti ranpli avek mangliye partou, depi dan nor ziska dan sid. Par egzanp, ler mon dir ou dan sid, i monte dan airport partou, dan les, dan sid, partou la, ti annan en kantite mangliye. Alor, gradyelman, zot ti koup sa lafore mangliye. E pli ankor, ki'n fer zot detri sa lafore mangliye, se akoz bann gro kayman. Zot apel sa kayman, me an realite, ti apel sa en saltwater crocodile, Crocodylus porosus. Zot ti annan bann glann ki zot ti kapab excrete disel, e sa ti fer zot adapte dan lanmer. Isi Sesel, nou annan nou set a wit lespes mangliye. E sa bann mangliye, ou pou trouv zot dan diferan zoning. Zonation se sa kalite sediman, sa kalite landrwa avek son disel. Pli sa mangliye i annan plis labita, pli son zonation i pli gran. Par egzanp, isi Kayman, son zonation i pli gran akoz si ou fly en drone anler, ou pou war i ale ziska anba laba. Egzakteman parey Port Launay avek Aldabra. Landrwa i gran, alor i donn sa sirfas lespas pour donn diferan kalite sediman, sediment. Par egzanp, mangliye fler pou ale pli o bor delo sale. I swiv avek lezot mangliye rouz, avek mangliye blan. Apre ler ou vin en pe pli anndan, ou pou war mangliye lat avek mangliye zonn. I annan en lot mangliye, li son zonation i plis avek larivyer. Mangliye tifey, li kontan parey si ou pou get Avani, Barbarons, ou pou war kot larivyer, ti delo ki koule, ou war zot kontan pous la. Savedir salinity disel, nivo disel dan zonation i sanze. Obor lanmer, disel i pli for, mangliye fler. Ou ale pli anndan, son disel i pli ba, i en lot kalite lespes i pe pouse. Ziska ler ou antre pli dan fon, la ou pou war la. Tandis ki i annan landrwa, parey ziska mon pe get la, mon pe koz ou mangliye fler, gete kot mangliye fler pe pouse. Ou war, sa ki la, mangliye fler. Me i anndan. Alor, tou en konplikasyon par ler, ler ou pe get sa zonation, sa zoning kot sa mangliye i kontan pouse. Par egzanp, la, i posib son disel i pli for, i pe pous plis anndan. Alor, diferan landrwa, i annan diferan kalite adaptasyon, kekfwa i pa telman zis akoz disel, i se sa kalite labou ki pe pous ladan. Isi Kayman, ziska prezan, lespes mangliye ki mon'n vwar pli pros avek semen, mon'n vwar mangliye rouz. Par kont, ler ou pou get en pe dan labe, ou pou vwar i annan bann pye dibwa ki pe pouse dan delo sale dan labe. Sa i bann mangliye fler. I en mangliye ki son fey en pti pe oval, en kouler ver fonse. E son rasin, i en rasin ki sorti an deor labou. I en pti pe gro, i form parey en pti konn, en konn, selman i en pti pe gro e epe. Tandis ki li mangliye blan, son rasin i parey bann kreyon ki pe debout dan labou, en pti pe pli fen, en pti pe pli rafinen. E i annan bokou sa bann rasin ki ou pou war pe sorti dan labou parey bann kreyon. E son fey, li, i annan sa pti kouler blan, pti kouler sann anba la, ki donn li sa non mangliye blan. Apre, ler nou antre en pti pe pli anndan pour vin en pti pe dan milye bann mangliye, nou pou vwar mangliye zonn, ki li en mangliye ki son fey i annan en pti ten zonn ladan. E son rasin i pou form en pti pe en laform piramid, ler ou pe get li. Li i plis en pti pe dan bann milye. pli andan, nou pe kit lanmer en pe pli deryer, nou antre en pti pe pli andan pour al ver larivyer. La nou tant pour vwar mangliye lat, ki li son rasin i form parey en zenou. Ou pou war bann laform en pe parey zenou ki pe sorti dan labou. E nou osi annan mangliye rouz, ki son fey en pti pe similer avek mangliye lat, me selman lo bout son fey i annan parey en pti pikan, en pti bout pwent avek. E li son rasin i parey bann gran lebra, i sorti lo son tron, i desann parey bann gran lebra pour tonm dan sa labou. Mangliye rouz, nou osi kapab vwar li en pti pe pli obor lanmer li osi, akoz i kapab toler en pti pe plis sa delo sale. En lot mangliye ki nou trouv pli andan, sirtou pros avek larivyer, se mangliye pti fey. Li en mangliye ki toler en pti pe plis delo dou. Pa tro kontan sa delo sale. I kontan bann lanvironnman kot delo i en pti pe dou. E li son, parey son non i dir, son fey i ptipti, ver i en pti pe epe osi. Me nou osi annan bann lezot lespes ki asosye avek mangliye, tel ki bwadtab, ki li son fey i en pti pe ver, me selman anba son fey i annan sa pti kouler larzan, en pti kouler silver ki tant pour klate dan soley. E son rasin, bann gran rasin, bann gro rasin, ki tant pour form en pti pe parey en latab. Donk sa non bwadtab. E souvandfwa ou vwar zot asosye avek mangliye, ansanm avek bann lezot lespes, tel ki takamaka ek bodanmyen, ki li bann landrwa en pti pe pli sek otour bann mangliye. Avan ki nou delo larivyer i antre dan lanmer, i en filter premyerman. OK, i gard tou bann salte, i gard nou resif plito prop. Akoz sa bann salte ki ti pou al ladan, i ganny pri dan lanmar. Prezan sa lanmar an retour, li, i vin en landrwa pour nou bann pwason, par egzanp. Nou pti pwason ki kapab antre dan sa lanmar, zot ganny sans grosi, OK, kasyet bann predater ki pou manz zot laba, e dan sa lanmar, otomatikman zot ganny landrwa pour zot viv. E apre, letan avek bon groser ki zot kapab ale, zot retourn dan lanmer. I en landrwa konmsi kot ou kapab dir loksizenn i ganny prodwi dan sa lanmar. OK, akoz lanmar i toultan, son bann pye mangliye i toultan ver. Alor, i en lot fason kot loksizenn i ganny reprodwi. So, basically, apre, parey nou konnen, i annan bann lekosistenm ki zot pou resikl bann matyer ki annan, e enn bann bon legzanp i, par egzanp, mangliye or even seagrass bed. So, zot pou act konman en pwi karbonn, so zot pou absorb bann karbonn ki annan pour zot stok li. Par egzanp, dan disab, dan sa labou, so zot anfwi li, so i en bon metod. Zot act konman en leponz pour zot absorb sa bann karbonn, so sanmenm sa nou apel li en carbon sink. En lafore mangliye i zwe en gran rol dan labita ki filtre tou debri ki sorti dan leo larivyer. Zot bann defans kont lerozyon lakot i osi sa landrwa kot delo larivyer i melanz avek delo sale ki kree sa pepinyer ideal pour pti pwason. I osi labita pour plizyer kalite lespes zwazo, zensek e zannimo ki an retour ede stabiliz sa lekosistenm. Bann krab le zot, zot kontan landrwa ki annan lanmar. E normalman bann krab le, ou apel sa bann nocturnal. Nocturnal, savedir zot aktiv plis aswar ki lizour. E zot ankor, zot en lespes ki kontan reste dan en kwen trankil. E ou pou vin en landrwa kot ou pou war en pe dan lanmar, kot ou war en burrow, en gran trou, kot i annan delo ladan tou. La zot labita tou. Sesel, byensir, i annan serten sa bann lespes ki ganny trouve dan larivyer, dan lanmar, dan mangliye ki dimoun i konsonmen, selman pa vreman bokou ler ou konpar avek bann lezot pei. Selman en lespes ki dimoun i konsonm en pti pe plis, se sa krab ble. Ou pou vwar li for dan bann lanmar, mangliye, parey en pti git dan bann lanbousi. E i en krab ki'n ganny rekolte, petet mon pou dir menm tro bokou, akoz konmela i tre difisil pour kapab vwar krab ble dan lanmar ouswa dan mangliye. E ler ou pe gete lefet ki i annan sa rekolt entansif, i redwir popilasyon sa krab dan sa bann landrwa. E parey nou dir, krab i annan en rol dekonpozer dan lanvironnman. Si ou pe tir bann dekonpozer, ou pou annan en sitiasyon kot ou annan bokou bann fey ek bann zannimo mor ki pa pe ganny dekonpoze, e sa i pou fer ki apre ou lanmar i vin pi, akoz napa bann dekonpozisyon ki pe pase. Me fizo osi, lenportans dan sa ekosistenm i valab, akoz i zwe en gran rol la, li, par egzanp, i pe ede pour li manz sa bann fey dan labou partou, i ede pour allowed ler dan sa mangliye, akoz mangliye li, i pe pous dan kondisyon terib li. Alor i adapte, se sa ki ou war i devlop sa bann larasin ki mont anler. Ler ou war bann bout rasin parey nou war la pe monte la. I pa bann plan mangliye sa. I bann rasin akoz i le breathe, pour li kapab respir pli byen akoz sa labou i epe. Bann fizo la i ede pour fer sa labou. Ler i manze, ler i rann tou sa bann restan, i fer sa labou la. Se sa kot ou pou al bann landrwa kot ou war i annan plis labou la, ou war plis sa bann fizo la. E i manz bann gomon. An zeneral, ou kapab dir pour dir tou sa bann lespes ki dan sa mangliye, parey sa bann krab semafot, tousala zot sakenn pe depan lo kanmarad, sakenn i annan en benefis ek kanmarad. Mon'n remarke, depi ler ti annan sa bann problenm avek seni plim, se ki seni plim in tonm dan mangliye. Me selman i kontan serten mangliye plis ki lezot. Ou pou vwar li plis dan mangliye fler avek mangliye pti fey. I pou vini pou manz sa fey. Ki en lobzervasyon en pti pe drol, akoz ler ou pe mazin seni plim, ou pa ti pou ekspekte vwar li dan en landrwa kot i annan bokou salen. Me par kont, nou'n vwar li dan plizyer mangliye e i pe vreman enfeste lo sa bann mangliye. Nou osi vwar plizyer bann pti lespes krab osi ki vin dan sa mangliye, ki vin reste. E ler ou pe get dan sa rasin mangliye la, i en labita formidab pour plizyer lespes pwason. I annan bokou bann pti pwason ki vin reste dan rasin akoz ou ganny sa proteksyon kont bann lezot gro pwason. E nou annan menm nou lespes andemik ki tre rar isi, sa pwason larkansyel, ki li ziska prezan nou'n vwar li zis dan bann landrwa mangliye. E nou'n vwar li dan tre pe landrwa, i annan Barbarons, i annan Port Glaud, e enn fwa nou'n deza vwar Bel Ombre. Apard sa, ou pa pe vwar zot okenn lezot landrwa. Donk, ou kapab vwar si arive nou perdi tou nou bann mangliye, i annan bann lespes ki enfeode avek sa kalite labita ki zot osi tou zot pou disparet. Mangliye, li en zonn ki kanmenm ase spesifik e enportan akoz i annan en kantite pwason, i annan dimoun ki menm pa pou realize, ou annan bann lespes parey bourzwa ki son pti stad i pou servi mangliye, ok? I annan en sik lavi kot ou annan bann gro bourzwa ki vreman lwen, e ler zot ponn, ou ganny bann pti pti bourzwa ki pou vin dan mangliye, anmezir i grosi, i pou migre en pe lo resif, e la, anmezir i vin adilt, i ava al plis dan profonder. So, ou annan kantite bann pwason ki annan en sik lavi koumsa, ki sak stad zot pou servi en kalite labita ou lekosistenm diferan. Ok? E apre, ou annan bann lespes ki bokou i migre ant mangliye e seagrass. Parey mon pe dir, bann lespes parey anba lasann, bann ki nou apel sa bokou bann erbivor, so bann lespes ki manz plant. Sa labita, i sa landrwa ki vin konman en nursery pour diferan lespes zannimo, sirtou bann lespes pwason ki ou pou vwar lo resif. E souvandfwa, ou pou vwar parler menm bann pti karang ki tan pou vini. I annan bann pwason, en pe parey bann pti vyey ki vini. En pti pe pli anndan dan lanmar, ou tan pou vwar bann karp ki kapab vin vreman en bon grander, grander mon lebra, si zot in vreman kontan sa labita. E en keksoz ki parler dimoun pa realize, en pwason ki nou vwar bokou lo resif se kakatwa. Me kakatwa son piti i bezwen sa lanvironnman mangliye pour li konmans grandi ladan. So, sa bann lespes zot vini, zot grandi ladan sa mangliye, kot zot pe ganny proteksyon dan sa bann rasin, dan sa bann tron mangliye. E zot ganny proteksyon, byensir, akoz zot pa pe ganny manze par bann gro pwason, akoz si ti napa sa mangliye pour zot vin kasyet, zot ti pou plito lo resif, e laba zot ti pou ganny manze avek bann gro pwason. Donk zot vin ladan mangliye, zot ganny sa proteksyon pandan plizyer lannen, e ler zot ariv en serten groser, la se la ki zot pou retourn lo resif pour zot kapab kontinyen zot krwasans. E souvandfwa osi nou konn mile, annan bokou mile ki ou pou vwar ki antre dan mangliye, annan miskaden osi. E plizyer bann lezot lespes ki ou pou vwar dan sa lanvironnman mangliye. E ler ou pe mazinen, san sa mangliye, zis mazinen si ti napa mangliye, ki bor sa bann pti pwason ti pou al kasyet? E se la kot nou ti pou remarke ki pwason resif i redwir. E petet osi se sa enn bann rezon akoz ki bann pwason lo resif pe redwir. Akoz pli ale nou'n detri bann lanmar, nou'n detri sa bann mangliye, e sa bann pti pwason napa landrwa pour zot grandi. E apre ki zot in eklo, tousala pe ganny manze lo resif, e sa i antrenn en rediksyon osi dan lakantite pwason ki ou pe vwar lo bann resif. An plis ki sa, i annan bann lezot problenm, kekfwa i annan lapes ki ganny tro bokou, i annan sa problenm sanzman klima, coral bleaching, ki bann blansisman koray ki arive, I annan petet serten laspe kot koray i ganny detri par bann bato ki pe larg lank, ouswa bann dimoun ki mars lo sa bann koray. Tousala, ler ou azout tou sa bann lenpak ansanm la, i ede pour fer ki popilasyon sa bann pwason i redwir. Alor, si nou pe mazin an term proteksyon ouswa konservasyon, nou bezwen adres sak sa bann lenpak ki pe annan lo lanmar, lo mangliye, e answit dan lagon e lo resif. Tousala i mars ansanm. Nou annan problenm nou de, nou dyaloge nou de. Me ler nou annan problenm ek natir, ki nou dir natir nou? Alor, i en gro kestyon, i en gro travay pour nou fer, se nou zonm nou bezwen aksepte pour dir si nou anvi natir, lanvironnman i retourn parey i ti ete dan son leta, se nou ki bezwen ed li la. Akoz nou ki'n anmenn li dan sa leta. Alor nou pou bezwen nou dir annou met lanmen ansanm, annou refer sa pour nou retourn nou lanvironnman parey i ti ete 50 an pase. Akoz sansan, dan 50 an ki pe vini, nou bann zenerasyon ki pe vini pou blanm nou. Wi, pou blanm nou, pou dir nou ti kapab fer keksoz e nou pa'n fer. Alor, i pou pran zot plis letan, petet keksoz ki zot ti pou kapab fer dan 50 an, i pou pran zot omwen 200 an pour kapab refer, retournen. Alor, mon krwar letan i la pour nou rekomanse, retabli li, redonn lanvironnman en koudmen, natir en koudmen pour li kapab retourn dan son leta natirel parey i ti ete lontan. Ki i en lyen direk ouswa endirek, i evidan ki larivyer, lanmar e lanmer i senkroniz dan en fason senbyotik, ki vedir zot depan lo kanmarad pour kontinyelman fonksyonnen. Alors, annou valoriz e respekte sa relasyon ki anmenn bokou benefis pour lanvironnman, kominote e popilasyon Sesel. Interviewing the residents was what I appreciate the most about this project. I believe that community involvement is strongly important when it comes to nature-related matters, because its existence depends on us and vice versa. A mangrove forest is a nursery, a barrier, a regulator, a purifier, and a filter. No other plant species has such characteristics. Sirman, si bann mangliye ek bann lezot lespes ki abrit dan lanmar Kayman ti kapab koze, nou ti pou konnen kantite listwar e sekre sa landrwa. Toudmenm, bokou zabitan Anse Boileau in kapab temwanny plizyer aktivite avek lanmar Kayman e laplipar i bann tre bon souvenir. Par kont, malgre tou son bann bout pozitiv ki vin avek, bann zabitan Anse Boileau i osi regret serten sanzman negativ ki zot in temwannyen. Zot dir nou ki lanmar, larivyer Kayman i nepli parey avan. Me sa ki aparan e enportan, se ki konman bann zabitan dan sa distrik, lamazorite dimoun i rekonnet tou lenportans bann mangliye ansanm avek bann lezot lespes ki viv dan lanmar e larivyer. E zisteman, atraver bann dokimanter parey, swe se ki kominote i zwenn ansanm pour asire ki nou valoriz bann byen ki Sesel in ganny beni avek, tel ki bann landrwa parey Kayman. I enportan ki nou bann lapros i ver bann devlopman ki dirab e ki benefisye nou menm e kominote. Alor, isi, ler mon ti vin isi, mwan, an 1972, be la anba la, lo lanmar ti vreman zoli. Sa basen Kayman, li, letan i ti o lanmer, i plen. I annan son letan, la parey sa bann mwan ki nou pe vini, Septanm, Oktob, Novanm, Desanm la. I vreman zoli, prezan ladan ou get sa ta sardin, marmit, ler soley i for, bann pwason, kwa, zot sof soley, zot mont anler lo delo konmsi, i ti vreman zoli. Prezan, sa mangliye i pa ti tro bokou parey la. An desandan, ti annan sa koulwar kot nou desann, li ti vreman larz. Mangliye ti ankor an ord, konmsi, konpran? Napa bann vye mangliye sek. Prezan, akote la, ti annan sa gran laplenn. Ler i dir ou dan sa bann 3 er, 4 er la, la mon asiz la, mon gard manrmay anba pe zwe foutbol. Gro foutbol. Laplenn i ase gran, prezan in mangliye kontinyen pouse, in tant pou fermen parey basen. Ti vreman kre. Manrmay mon ti ale war bann gro ros i plannen. Me la ozordi in vreman ranpli ek bokou gravye. Apre lontan i ti vreman prop. Prezan in vreman, in fini sal, prezan in polye, ou konpran? Letan, be lanmer Kayman ti bon, kannal, kre. Ladan nou ti aprann naze, menm tan kaye. E wi, bann kaye, bann kaye lekors koko. Laba nou ganny bann, parey pwason ki apel karp. Karp, nou ganny bonpe karp, marmit. Bann marmit ki manze, marmit pwason. Sa ti annan kantite. E wi. Menm sardin i monte laba, sardin, bann pwason apel pred, pred. Bann peser ti vin tyonbo ladan. Aprezan, kay krab, krab i mord ou lipye. E laverite mon dir ou. E krab, be ou pa sorti lekol, ou get, be krab i pase, mord ou lipye. Nou gannyen, be krab pa ti vann en kantite. Sakenn i ganny en 10 sou, en krab, 50 sou. E nou ganny en pti dipen, en pti zafer. Si mon pa konn kantite. Si mon lanmer ti prop, mon piti. Prop, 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 mon frer. E ta pwason i monte ladan. Be Kayman, mon dir ou, ti mont, mon dir ou, ziska bann pti reken, bann zenn, zenn reken, la, mannovanm i monte la. Selman ler lanmer i o. Zot monte, pase, monte, desann, monte, desann. Be moun ti ziska makro laba nou. Ler karan i bat zot, zot monte. E wi, monte. Be la pa monte, in konble. Prezan li annan tou sa bann zafer lapay, bann ladan. I pa kapab monte. Ler zot in koup bann lateras fer lakaz, sa bann later degrade tonm ladan. Prezan i ranpli, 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 ranpli. Mon ti a kontan si zot netway li, fer li prop, fer li normal. Kekfwa sa bann pwason ti a retournen. Sa bann zafer zot zet ladan i pa bon, pa zoli, a. Mon kapab dir, pour dir mon lanfans, mon'n viv sa lanmar. La ti en pti pe pli larz, mon kapab dir. Ti en pti pe plis lespas. Nou ti zwe, nou ti tay avek bann pti loulou, bann pti semafor, nou ti atrape. Ti en keksoz ki ti fun pour nou. Bout la i pa ti tro dat bwaze koumsa. Ti en pti semen ki nou ti fer, nou ti al zwe laba, bann marmay, bann garson ti zwe foutbol, nou ti zwe bann zwe parey rounders. Letan lanmer delo sale i plen, la osi plen. I ti ble parey delo sale menm. Nou ti naze, nou ti sorti anler lo ros, nou ti sot dan delo, nou ti lapes, ti annan bann pti pwason la, parey ziblo, parey podann, menm ti annan bann pti pe, bann karp, en pti pe gro, konmsi sa ki nou ti lapes dan sa lanmar, sa bann time, nou ti kapab kwi manze. Ti annan bokou krab, ziska konmela i annan dimoun i vin tir krab. Apre mwan ki mon rapel mwan, an 81, ler ti annan mersener, ti annan pwason ki ti monte la, ou konnen, nou pa bann letan pa ti kapab marse. Mon rapel ti annan tamile, mon gran frer Maxime, in deza, in ti lapes karang tou la. Wi, ti annan mile, ti annan bann pwason dimoun ti atrape. Nou isi nou ti atrape, mon manman, mon rapel mon manman ti lapes, atrap mile, ti sale pour nou gannyen, akoz bann letan ti annan mersener, pa ti kapab marse, bann keksoz koumsa. Lontan ler lanmar ti plen la, ti plen ziska la. Akoz sa semen ti pli laba li, i ti pli pti konmsi. Prezan la lanmar ti plen ziska laba, nou ti kontan debout lo semen, ou ti war bann gro, gro krab pase. Mon rapel avek mon de gran frer, avek mon bann ser osi, nou ti pran bann baget feray, nou pike, ou pik, debout anler lo semen, ou kapab pik krab la. Konmsi nou anmenn zot ankor vivan, nou bwi dan kasrol pour nou, bann keksoz ti gou. Souvandfwa letan nou sorti bennyen dan lanmar la, apre nou fer en sel mont dan larivyer, akoz sa larivyer i desann dan lanmar li. Nou fer en sel mont dan larivyer, nou fer en sel al bennyen la. Apre ki nou vin kot lakour. Lontan, tou dimoun ti lav larivyer. Mwan, mon rapel letan ti napa delo, en letan kot delo pa ti koule, bann dimoun sorti plantation, zot ti vin ponp delo la Kayman, dimoun sorti partou ti vin lav isi Kayman la. Mon rapel letan mon ti al larivyer ek mon manman, nou ti al lave. Nou ti annan bann pti kivet, oubyen bann pti seo, ti annan bann gro, gro kanmaron la, ki anmenmtan i pe pase dan ou lipye. Nou ti atrap zot, e nou dan nou pti seo, nou kapab vin ek nou kanmaron, nou fri, nou manze. Apre mon rapel selman ti annan angi, selman nou pa ti atrape, nou ti plito per. Sa larivyer nou war li konmela i en pti pe pli sek. I annan zis en bout sa larivyer pli o ki bann marmay zot apel sa dan Basin Malbar, ki zot al naze. Toulezour, toulezour konmela i annan dimoun dan Basin Malbar. Menm bann pli gran dimoun i sorti lwen. I annan bann zanfan, par egzanp, ki mon'n fer lekol dan Port Glaud. Annan de ler mon war zot apre lekol, zot monte, zot al bennyen. Sa Basin Malbar la, mon kapab dir ankor pe fonksyonnen 100%. Menm bann zanfan isi, zot ankor kontan al dan sa Basin Malbar. En pe letan ou frekant larivyer, depi dan mon lanfans, sa ta letan pase. Normalman, ler nou vini, nou plannen, rafresi lekor. Apre lapes kanmaron, bann zafer koumsa. I annan letan i prop, i annan letan fey, sa i normal. Angi li menm vini menm pour bat ek angi. Kekfwa larivyer ou a mont dan bwa menm, en bann distans dan bwa, kekfwa ou a ganny sans bat ek angi, bann landrwa pa ganny frekante, ou war. Isi menm dan leba la, ou a pou tro bat avek sa bann zafer. Lontan ou bat ek en kantite angi. Menm dan larivyer, ou pou per pour ale pour ou sot dan larivyer. Ou war. Konmela, ou kapab sot dan larivyer konman ou anvi. Ou sot dan larivyer, napa okenn lafreyer. Mon premye bato mon ti met la menm la anba la. Vizavi lakaz Toussaint, i monte, pas anba lanmar, anba pon, nou monte, nou met la, mon ti aste mon dezyenm outboard, mon ti annan de outboard la anba, en serten letan. Ler mwan mon ti vini, ti annan de vaper, bann gran vaper ki ti'n fini abandonnen la. Selman vaper ti pase anba pon, ti arive la lontan. Keksoz ki mon pou dir ou sanzman, mon a zis donn ou en pti bout. Parey lontan dan bann 4 er edmi, 5 er, nou pran en pti outboard la, nou, pti pti outboard dibwa. Nou al lapes la deor Brizan, bann mwan, Jolly Fagatine, bann garson Zermen, tou al ansanm. Nou al dan 4 er, be i dir 5 er edmi nou antre, i tro bokou pwason. Bann gran madanm berizo, bann pwason. Be konmela ou pou ale, ou pa pou zwenn. Ou bezwen al Trwa Banbousan, ler laba pou al Triangle. Mwan, mon ti al lapes, me mon pa ti en peser, mon ti al lapes pran lwazir, selman lwazir ou ganny sirplis souvan. Be ler mon vini dan apremidi, dan 3 er edmi, 4 er, mon vini, mon tir mon lenz, mon pran mon mas, mon sipez, mon ale. E taler ou war mon lo miray, sis, set, wit zouwit. Ou war? Be konmela ou pou al en zournen, si ou zwenn en zouwit, i fek antre. Akoz kan i antre, i mor. Kan ti menn i pase. I pa ganny letan prodwi, i prodwi lwen. Lontan ou konnen, e prezan lontan nou ti annan en sistenm mark nou trou zouwit. Ler mon vini sorti kot lotel Barbarons, mon konnen si pa mon annan wit, si pa 10 trou zouwit, mon pou al kot mon wit trou zouwit. Annan zour tou le wit ou ganny zouwit, annan zour ou ganny kat. Sa bann trou ou'n marke, ou konpran, ou konnen kot ou pe ale, ou asire, ou war. Me tousala in fini konmela. Bon, avan mon ti lapes, mon ti koule avek mon papa, nou ti zouwit, Olouma, Barbara osi nou'n fer. Tousala nou'n fer, be prezan tou sa bann lespes i pe konmans vin rar lakot. Pa konnen kot zot in ale, be selman zot en pe rar. E zouwit menm konmela nepli annan isi anndan, ou bezwen al deor Brizan pour ganny zouwit. Lontan si ou mars apye dan Brizan ou ganny zouwit. Ou devye kouray, ou ganny en zouwit anba la, ou al tourn fouy trou. E prezan nepli annan tousala isi anndan. Isi apepre en kat, senk dimoun ki pe tir zouwit aktyelman. Annan plis ki 20 an mon pe frekant delo sale. Normalman, mon toulezour mon ale, mon tir zouwit. Mon pa tro peser pour lapes pwason, mon for lo mon zouwit menm. En pastan, anmenmtan i mon profesyon, i mon louvraz ki mon fer toulezour. Avan, zouwit ti annan en kantite, zouwit ti gro tou. Me pli ale ou a krwar zouwit, ou zwenn bann gro, me laplipar bann zenn zenn zouwit, selman ou bezwen tant pour al en pe pli lwen. Akoz parey avan, oparavan, ti sit ankre, delo ti arive ziska anba miray, me konmela in konble, in konble, e kot ti annan bann koray isi ater, kot kannot i mouye, normalman in konble, in ganny en ta disab, prezan zouwit i tant pour sorti, pour al pli deor, kot i annan koray pour zot kapab ganny zot manze. Zouwit i antre, normalman i antre ek lalin. Parey si son lalin i bon, ou kapab ale, kekfwa ou zwenn zouwit in antre, ou kapab sanse, whatever, ou kapab ganny ou en dizenn, en ventenn, ou kapab antre. Me annan sans ki ou ale, kekfwa ou kapab ganny ou de, trwa, konpran? Ou bezwen vey mare, lalin, konpran, pour ou kapab fer travay. Lot fwa, mon ti ale en fwa, koray blan. konmsi, ben la zoli blan, konmsi lanez, kan mon pa'n vwar lanez, mon vwar lo portre, be akoz i vreman blan obor, en. Be prezan, vi ki mon ale dan mon pti bato, de ler ou ale ziska en serten distans, kot ou kapab war dan fon, ou still war sa koray i blan. Ou still war sa koray i blan. Prezan, ler ou al en serten distans, kot ou pa war dan fon, ou al lapes, ou fer, parey nou dir, nou fer lasomi, nou senmen, bann ti keksoz, ou war sa pwason i vreman rar. Be prezan, ler ou war sa pwason i vreman rar, ou fini mazinen, be koray manke in blansi ziska pli la. Sa pwason pa pe ganny sa manze lo sa koray, sirtou bann pwason, pwason kazye, par egzanp, kakatwa, kokodoni ki bezwen lavaz. Zot osi bezwen ralanti, zot bezwen reste pli lwen. I napa manze pour zot dan zot labita la pour zot viv, war. Dan salte nou zet dan delo premyerman, ki detri koray. Apre, i annan delo ki, delo larivyer, i kontinyelman, lot kas later ater, later rouz, i koul dan lanmer. E sa later rouz, i kalsinn lo koray. Ler i kalsinn lo koray, i touy koray, i fer koray perdi son bann lafors, son lenerzi ki i sipoze gannyen, son bann ler pour li respire, i fer koray vin blan. E pour koray i mor, prezan pwason i dekile, i sorti avek resif, i ale. I napa landrwa pour reste, i napa landrwa pour li manze. Opre bann lezot landrwa ki mwan mon'n dive, mwan, si ou pou demann mwan kestyon si isi i en zoli landrwa pour ale la, mwan mon dir ou non. Akoz ki nou'n fek sorti, nou pa'n war nanryen vreman enteresan, apard bann pti morso koray. E keksoz ki'n pli sagrinan, se ki laplipar koray ki ou'n war in fini mor. Napa gran keksoz ki vivan la aktyelman. Me selman, pour sov sa bann koray, mon krwar nou bezwen fer en pe travay pour sove, pour restore li parey nou'n dir, parey ti ete avan. So, pour le moman la, napa gran keksoz kanmenm. I annan pwason i frekant koray, nou war zis de pwason ki ase komersyal. E nou war plizoumwen pwason resif menm. Me laplipar pwason ki nou pe war la, i plito ptipti dan plas bann ki gro. I montre ou bann ki gro, either in fini ganny lapes, oubyen zot pli deor. Me bann ki ou war, bann juveniles. Me si nou kontinyen lapes, nou pou napa juveniles, si bann pti pwason i mor, nou pou annan, i pou zis en dezer, dezer anba delo. Prezan koray osi, i annan son sans ki imen i detri li. Ki tir li dan son labita, tir li, al met dan klorin pour vann avek touris. Ou war plen landrwa. E apre i pran letan pour reganny lot. Sa blansi koray, i pous pwason en pe. Apre, i annan lot keksoz ki nou bezwen gete, petet parfwa i annan plis tanper kazye. Pwason i ganny konsonm plis. I annan plis labous konmela pour manz pwason. Be konmela, si ou get bor Grand Allée, i annan en bon pe kannot ki tranp kazye. Mwan menm, mwan lannen pase mon ti pe fer kazye. Be ler ou gade tousala, koray i fer pour li, pwason i pli pti gin ki ou gannyen dan kazye. Be i pe mor plis. Savedir ki nou pe konsonm li plis. Ou ganny mwan ou? Nou pe konsonm, sa pti gin ki pe antre, koman i antre, i mor, nou konsonm li. Kan i sorti laba dan kre, i aprose, ou konpran? I annan en kantite sanzman dan delo sale in arive. En kantite. Mon'n lapes, mon'n fer lasenn, konmsi lev lasenn, mon'n plonze. Ti ankor ris sa lo kazye. Ta, depi son zourit, menm makro, se kantite, pwason kazye, se en ta. Dan resif, dan bann pwason, wi, se kantite. Ler lapli in tonbe bonpe, lapli in tonbe apre in diminyen ta. Krab i desann dan mangliye partou. Avek bouk ble, desann, tyonbo, san, anler dan pon. I annan ti manze, laplipar nou vann, si i annan bokou. Annan dimoun, annan demann nou aste, annan restoran, annan nou met o bazar, tou ka, alepok. Ti annan kantite. Ti annan kantite keksoz alepok. Zourit, ti annan zourit ziska ter, ou war kot Livron la ti annan. Kot laboutik ti annan zourit, ti kore, ta. Li la, mouk i perdi devi net, pa tou li ditou li. Napa ditou. Mwan, mon'n manz mouk en kantite, selman mon pa ti, sa bann letan, mon pa ti konnen koman i al atrap li, si kwa. Me ler mon'n vin Anse Boileau, dir mwan ti deza annan mouk. Mon pa'n zwenn. Mon'n manz mouk letan mon ti Anse Royale, pa mwan ki ti al atrape. Me Anse Boileau ki mon konnen, lontan, mon ganny drwa dir ek mon bann manrmay, ek mon madanm, mon dir mon pe al en ti kou la kot lapas, mon al rod detrwa paloud. Ou ale, ou koumans, ou pez en pti delo, pa, si ou al lanmer sek, ou al rod sa bann pti paloud gro koumsa, bor kot, bor anba laba, bor ti laba, ou konnen laba, i annan bann pti paloud koumsa. Me si ou al obor dan lapas, i annan bann gro paloud, nou apel paloud disan. Me la ou ale kot Ti Goni Zonyon, dan 10 a 15 minit, ti goni in plen. Mouk ti annan kantite Anse Boileau, Aborizenn Anse Boileau. Ti kantite, kantite, kantite. Nou ti pase, ou dan dimans, parey dan bann sot, napa bouyon, nou ale, nou pran nou sero, nou mouk, nou al koz. E prezan pa lour, tou sa pe diminyen. Mwan, mon krwar byen, pa menm polisyon, msye, ki tonm lo la. Selman ti napa kantite popilasyon dimoun parey i annan konmela. Ti napa kantite. Mon'n frekante mwan depi tipti, bann letan ki mon pe ale lo Salye avek mon papa, mon tonton, bann dimoun, nou al lev kaze, nou ganny krab, nou ganny bann pwason, kap, marmit, bann pwason koumsa. Me konmela la, i pa parey. I pa parey, mon pa konnen ki pe arive, si bann polisyon, si bann keksoz ki arive dan lanmar, ki detri sa bann keksoz, ouswa si in tro ganny tyanbo, tro bokou, prezan i pa ganny sans reprodwi, vreman. Isi anndan dan mangliye, ti annan kantite pwason, kantite menm, bann dimoun ti tranp kaze partou la anndan, dan mangliye, lo resif la pa ti bezwen al lwen pour ganny pwason. E de pli zan pli la, resif in degrade, kouran in blansi, nepli annan kantite pwason parey avan, pwason in limite lo resif. E i vin en problenm pour nou. De prezan, peser i bezwen al pli lwen, ou tranp kaze, ou pa kapab tranp la anndan, bezwen tranp pli lwen pour ou kapab ganny en pwason, parey kordonnyen, mara, kakatwa, bann pwason koumsa lontan ou ti gannyen la anndan, ater dan goumon la ou ti gannyen, e konmela nepli annan sa bann goumon, lasdam menm in fini la anndan, nepli annan. Nou ti ganny pwason isi anndan, pa ti bezwen al lwen pour ganny pwason. Ti kapab mars apye tranp kaze, konmela bezwen en bato pour al tranp kaze ladan. Parey lontan nou ti plannen la lo pon la, kan zot kapab war deryer nou la. Nou ti debout anler lo bor miray la, lo bor pon, nou ti sote anba, naze, nou ti aprann naze la menm la, la dan pon la, kot nou ti aprann naze. Personn pa ti ankor konn naze. Ti met koko, al rod koko, rod bann leponz, nou fer kartye maron avek, nou aprann naze lo la. Rod koko, nou naze la, nou fer, nou pran mari kanmarad, nou konmela nou pa war tou sa la bann manrmay pe fer. Sa ti nou bann tradisyon lontan, parey nou ti aprann naze koumsa. Nou pa ti aprann naze dan basen naze. Tipti nou vini avek papa, swa avek mon tonton, nou vin la, nou vin marse lo lanmar la. Nou ganny krab, nou rod fizo la dan lanmar la pour nou al lapes avek, lo bor brizan la, swa lo ros la menm la. Menm lo lans, letan lanmer plen, nou lapes lo ros la. Se dan bann gran, gran miray la, Anse Boileau la, e prezan nou nepli war, in konble. Nou ti fer fizo pour nou lapes avek la, be nepli annan dan lanmar konmela, ni krab nepli annan dan lanmar. Tou sa la in disparet. Plizyer fwa nou war bann lapes ilegal isi. Parey bann dimoun i vini, vin pran zot net, zot pran zot met la dan lagel pon menm. Partou zot lapes, e kan nou dir lotorite, byen rar war zot pran en aksyon kont bann dimoun. E still ankor annan bann lapes aswar, bann dimoun i vini ek tors, zot mars lo brizan, bann etranze, ek kouto, ek lasenn, zot tyonbo tou sa bann pti pwason ki annan dan resif. I en pti pe regretab par ler ki ou war ki bann travayer etranze i get involved dan bann aktivite ki zot pa sipoze get involved ladan. E war zot bann lapes ilegal, zot eksplwat sa bann resours ki petet nou Seselwa nou vreman selektif dan sa ki nou servi pour manze. Me zot, zot pase, zot anmas tou, tou keksoz, san eksepsyon. Zot pa fer diskriminen lekel ki bon, lekel ki pa bon, zot anmas tou. Ou pou war zot pe met lasenn devan lagel pon la, oubyen partou dan lapas laba, anmas tou, tou sort lespes, tou sort groser, tou i ganny anmase. Mon konn byen ki dapre lalwa, bann etranze ki isi pa sipoze pe fetch from the wild. Anplwayer sipoze pe donn zot zot rasyon manze, parey i spesifye dan zot GOP, me pour zot eksplwat nou bann resours la, i en pti pe regretab ki nanryen pa pe ganny fer lo sa kote. Apre plizyer fwa mon'n met devan sa bann keksoz ki pe ganny arive, me mon espere ki solisyon ava ganny pran o pli vit ki posib. Akoz si ou pe gete la, Larivyer Kayman i en legzanp, sa lanmar i en sanktiyer pour en miltitid lespes maren. E i regretab ki nou pe les sa bann keksoz ganny eksplwate par bann etranze ki petet pa pe valoriz li parey nou Seselwa nou valoriz sa bann keksoz. E nou, nou pe les sa pase san fer nanryen ki pour mwan i en pti pe sagrinan. Alor i enportan ki nou met lanfaz lo proteksyon sa bann landrwa, akoz sa i parey en incubator pour en ta lespes ki viv dan delo sale. E si nou kas life cycle of sa bann lespes e annan en gran eksplwatasyon at source, then evantyelman nou pou end up napa nanryen dan delo sale. So parey nou konnen, sanzman klima i en pli gro lenpak ki annan dan zonn tropikal, i par egzanp lo kote lanmer, sirtou ogmantasyon dan tanperatir delo, sanzman dan pH delo. E sa i enpakte an premye, pli partikilyerman bann resif koralyen, bann koray, akoz sa stres tanperatir, zot vreman sansib. Ki fer ki si ou annan resif koralyen ki pe ganny andomaze, byen evidaman bann pwason ki pe viv lo sa resif koralyen zot osi pou ganny afekte, akoz en kantite pwason pou depan lo sa resif pour zot landrwa reste, pour zot nouritir, pour landrwa pour zot kasyet, e tou sa bann keksoz koumsa. I annan sa laspe ki nou apel sa ridge to reef osi, ki ou annan from dan montanny, ou annan ou bann plant, ou annan ou larivyer ki desann, ki pas atraver ou lanmar, ki ou lanmar i en espes zonn, parey en leponz ki pe anmas tou sa bann keksoz, sa bann fey ki desann, avan pour filtre ou delo ki ariv dan ou mangliye, pour i sorti pour al lo ou seagrass bed ou coral reef, i tou en zonn ki relye ansanm. So, basically, si ou annan enn sa bann zonn ki ganny afekte, i pou definitivman annan en lenpak lo lot. E sa kouple ansanm avek bann lezot fakter ki annan, par egzanp, si ou pe fer, ou annan konstriksyon ki pe ganny fer, so ou pou annan apor sediman plis, parey si nou konnen lapas in deza ganny ouver. So, sa ou pou azout li ek sa sanzman klimatik ki pou fer ki sa bann lefe ki nou pou obzerve i bokou pli eleve. Apre osi, i annan parey, ler nou al lapes, so, i bann teknik lapes ki nou servi. Mon konnen isi i annan sa teknik ki zot in fer monte, with regards to sa net ki ganny mete, be byensir i en problenm akoz i napa en tri dan groser pwason ki ganny pran, like, tou pwason i ganny pran. Parey ler nou pou met kazye, bann keksoz koumsa, kekfwa peser i devret en pe pli selektif lo groser pwason ki zot pe pran, akoz si ou pe tir bann pti pti pwason, bann pti pti kakatwa, i sanmenm sa bann pwason ki si ou pou les li en pe plis letan la, ki ou pou kapab regannyen dan ou kazye demen e ki pou pli gro, i anmenn plis rapor pour ou. So, mon panse ki regard size pwason ki peser i lapes osi i enportan. Sirtou bann lapes parey kazye, akoz sa pwason i ankor vivan. Mon konpran si ou pe lapes hook and line, ou montre ou pwason i more than ou pou dir mwan i pti, ou pa pou large. Parey ou konn ou trou zourit, ou pou al lo trou zourit, bann keksoz koumsa, me tant pour avoid pour nou pe retourn tou sa koura, tou sa ros ki ou pe vwar lo resif, i anvoy li adwat agos, akoz ou pe destabiliz sa lekosistenm osi. Konnen i en lanmar ki tre, tre enportan dan lekosistenm, lanvironnman. E, par egzanp, an se moman nou pe fer sir ki nou annan en dimoun ki pe konstaman netwaye pour ki bann salte pa si oule pa akimile. Sa i redwir en pti pe polisyon dan sa lanmar li menm. So, avek nou bann partners, nou pe vwar, par egzanp, la nou annan en proze avek EBA ki pe fer serten travay dan sa lanmar pour amelyor li, avek sirkilasyon delo, etsetera. So, i bann keksoz koumsa ki nou pe kontinyen plan a lavenir pour annan. I annan en kantite benefis dan lanmar. E i port bokou benefis pour lekosistenm e osi pour lezot lanvironnman otour li. So, si nou fer bann keksoz ki, si oule, ki pou, si oule, pou detri son fonksyon, byensir, i pa pou kapab rann sa servis lekosistenm, lanvironnman parey i ti a voudre. E ler sa i arive, byensir, nou as dimoun, nou as imen, nou ganny afekte. So, i enportan ki dimoun i konnen sa bann, si oule, sa bann bon pratik, e sa bann ki move osi, i bon ki nou, si oule, evite ki nou komet sa bann move pratik. Akoz sa i pou annan en lenpak direk, si oule, lo lekosistenm sa lanmar. Sa proze EBA li ki ti'n fer, vin design sa landrwa pour ki delo i kapab sirkile dan letan gro lapli. So, i design pour flooding, e anmenmtan i fer ki sa lekosistenm i fonksyonnen. So, ki moustik i ganny manze par pwason, ki ou annan bann plant ki filtre delo, apre vin labita pour lespes. Dan sa dernyen 30 an, nou vwar ki demann pour lespas i kontinyelman ogmante e plis demann pour konstriksyon. Devlopman obor larivyer e lanmar, ki laplipar letan i konble sa larivyer ouswa sanz direksyon delo, tousala i annan bann lefe destriktif lo lanvironnman. Larivyer i stabiliz salinite dan lafore mangliye. E an retour, sa mangliye i protez resif par filtre bann debri.